Saludos, saludos mi gente bella. Júpiter de este lado para todos ustedes. Quiero enseñarle algo a todos ustedes. Cómo se hace un fogón fácil, sin tener que asoplar el fogón. Es una tecnología avanzada. Dale para acá. Miren qué fácil. Eso es, lo puede acercar aquí el fogón, por favor. Miren qué fácil, son un poquito de papel de baño solamente o servilleta. Fácil. Se coloca en el centro, si la joven lo puede colocar aquí, alúzame aquí al centro, el fogón para que la gente vea lo que estoy haciendo. Ahí tenemos, le coloco el carbón por el lado y también, mi gente bella, puede ser leña también, leña, lo que sea. Ahora las mujeres lo van a coger suave cuando vayan a hacer una parrillada. Vean bien, enfócame bien el horno aquí. Ahí lo tenemos, lo está viendo bien el horno ahí. Para que la persona lo disfruten y la pasen bien. Estamos aquí en el campo. Vean qué sencillo, Le echo un poco de aceite. Ahí lo tenemos. Ahora hazme un enfoque aquí. Bien. Para que ustedes vean qué fácil. Y ustedes no me van a ver a mí soplando ni nada de eso. Ya ustedes saben. Eso es todo. Ahora solamente yo le voy a colocar por aquí más carbón para que se vaya calentando y quemando. Vean qué chulo. Ustedes verán que ustedes se van a reír solo. Cuando yo vengo para acá, para el campo, yo la paso bien, mi gente bella. Lo cojo suave, no hay que asoplar, la pasamos de maravilla. Vean qué chulo. Ahora lo colocamos ahí, mi gente bella. Esa es una técnica que todos ustedes deben de saber. Porque cuántas mujeres en el campo o cuántas mujeres cuando tienen que cocinar fuera de su hogar, de su casa, y no saben cómo. No saben cómo, pero esta técnica le va a ayudar. Ahora, ya vamos más de 3 minutos. Vamos a colocarle, vamos a enfocarle ahí para ver si Júpiter está soplando. ¿Está soplando Júpiter? No, es fácil. Es saber usar la tecnología avanzada para que ustedes puedan disfrutarlo y no mortificarse. Luego le vamos a hacer un enfoque ahorita, mi gente, para que disfrutemos. A mí me encanta bregar con estos hornos extraordinarios. Miren qué chulo. Vean qué chulo. Y se enciende más cada vez más. Ustedes saben que la energía de Júpiter es extraordinaria. Pero también ahí lo tenemos. Vean qué chulo. ¿Estamos soplando? No hay que asoplar. Se puede disfrutar de ese momento maravilloso. Solamente un poquito de aceite y un poquito de papel higiénico o servilleta
Y miren el fuego extraordinario que podemos disfrutar. Y aún así puedo pasarle la mano por el fuego, no me quema porque todavía está virgen. Así es, mi gente bella. Mucha suerte y bye bye con esta técnica para todos ustedes. Le vamos a seguir mostrando otro momento cuando ya esté más caliente, más profundo, para que ustedes vean qué lindo es. Pásenla bien.